Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel A Blank Adnan Blank. Audio Hari ini saya mau unboxing orderan saya dari aplikasi Shopee yang alhamdulillah hari ini datang. Tadi saya di kantor, kebetulan lagi ngasih ngetik teman, ada yang calling, katanya orderannya datang. Apa ini? Berat sekali. Dan itu dia orderan kita. Mau tahu apa isinya? Tetap nonton channel ini dan jangan lupa share, like, dan subscribe. Selanjutnya kita proses unboxing dulu ya. Ini paketannya masih basah-basah karena tadi hujan, dari kantor itu hujan. Nih, basah kuyup. Habis ambil orderan nih. Jangan boro-boro bawa pulang supaya kita bisa cepat unboxing dan share sama teman-teman biar tahu apa sih yang saya order itu. Let's go. Shark Innova kaliber 4,5. Sorry ya, gambarnya terbalik, nanti saya edit lagi soalnya saya pakai kamera depan soalnya. Belum punya uang sih untuk buka untuk beli kamera yang bagus. Oke, kalau gitu kita langsung buka aja ya. Shark Innova. Kita lihat isinya ya. Isinya apa sih? Gimana sih isinya? Bukanya dari mana sih? Oh, bukan. Oh, dari sana. Ini kita angkat dulu. Oh, gitu. Kita angkat dulu pemirsa. Ini tempatnya. Setelah itu kita buka. Wih. Nah ya, jadi yang saya beli itu Shark Innova untuk ukuran short ya. Nah teman-teman, kali ini apa saja sih yang kita dapat dari pembelian ini? Pembeliannya itu yang kita dapat yang pertama sudah pasti ya, popor ya.
Ini popornya dari kayu Karmata shotgun ya. Kalau menurut saya sih ini lumayan rapi, cukup ringan ya, biarlah untuk ukuran sub itu emang udah ya, masih ada nih, cabelnya masih ada nih, jadi mantep. Nah, masih ada nih, aduh keren ya, supaya keren gitu kan. Kita singkirkan dulu. Selanjutnya yang sudah pasti kita akan dapatkan adalah laras. Nah, ini dia laras short, jadi ukuran medium ya, ukurannya short. Ini apa ya, untuk bahan sih ini kita punya chambers ya, chambernya ya, sama pada umumnya itu single shoot dari bahan plastik dengan geser saja. Untuk bahan ya lumayan sih, bisa lihat, masih baru. Jadi nanti kita tinggal pemasangan saja. Terus kita juga dapatkan ini dapat bonus gantungan mimis ya, keren. Oke, di sini kita punya, singkirkan dulu. Teman-teman, ini kita punya laras ya, ukurannya kira-kira 50-an lah, 50 cm juga. Chambernya masih dalam bahan plastik ya. Nah ini yang agak rawan nih, kalau jatuh bahaya, bisa pecah gitu kan. Single shoot, kita pakai single shoot, tekan keluar dan pasang. Cap Innova udah ada, dia menggunakan tabung OD22 ya, tabung OD22 laras alur 12 kalau nggak salah dia pakai. Nah di sini juga udah ada dilengkapi mountingnya, dilengkapi drat untuk peredam, jadi yang berbahan plastik juga sih, plastik ya sih. Ini nanti bisa dipakai bisa pakai untuk peredam nanti ya, jelas kayak kurang jelas kayaknya. Ya udah, nanti kita coba lagi, kita lanjutkan. Saya rakit dulu, kita lakukan rakitan dengan powernya ya. Oke, jangan kemana-mana. Oke, kita sudah pasang, kita gabungkan popor dengan larasnya. Setelah uji tes, lain penampakannya kayak gitu.
tapi kalau sudah dibatalkan saya di set. Oke. Saya tidak bisa share banyak-banyak karena saya juga masih pemula. Nanti disiapkan truk buat peredam. Setelah itu bisa digunakan, atau bisa juga kita menggunakan tele ya. Sebelumnya saya sudah punya shop juga yang lain. Ini mereknya Collection Binka kan 4,5 juga sama sih, tapi ini berbeda dengan yang punya, yang baru saya beli berbeda. Ini dibeli oleh bapak saya, bapak ya. Nah, dia udah pakai peredam bawaan nih ya, juga pakai kuncian L ya. Dan saya habis beli tele 4x20 bassnya ya. Oke, nanti saya coba untuk gimana sih, apa bisa digunakan ke Innova yang baru nih, bagus gak tuh atau ya gitu kan. Tapi nanti kita coba lagi. Kalau yang ini dia punya magazin ya, 1 kali isi ada 6 mimis isinya. Jadi dia bisa 1 kali ngisi. Oke, kalau gitu kita lanjut lagi. Jangan lupa share, like, and subscribe. Oke, sampai jumpa di channel YouTube selanjutnya. Salam sniper Sulawesi. Adleng Adnan Bleng.